aç kızlar. Yeah. Bye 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 bye. Yeah. Klik jalan aç kızlar. Bye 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 bye. Oh. Klik jalan aç kızlar. Skr skr. Bye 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 bye. Klik jalan aç kızlar. Yeah. Раз, два, три, чек, я мусоркет. Сал дейсін ба, не құрсын кет. Истің өзі бичтің кеч дегенне кетіп қалды бәкен күліп жүрсін деп. Қана қатсым исту киспен түрттен бесте есігімді келіп түрт кет. I'm a fucker, this. Чё там? Йоп, далаға қашын шығамыз. Йоп, маскасыз қашын жеміз. Йоп, далаға қашын шығамыз. Йоп, маскасыз қашын жеміз. Йоп, жүріп қадасың, бай. Йоп, ұрып жіберем. Йоп, жүріп қадасың, бай. Йоп, ұрып жіберем. Өзімдеге көрім керек. Сенің иықтарың басқа мен үлеседі. Дала неге маған сыбырлай береді. Түнгі жаным өз-өзіме түнді бойы тілдесе береді. Пока деуің оның дұрыс емес. Адам жаны как всегда адаммен үндесе береді. Талқылауың үшін саған жаным бес. Аңдылыңның арты жұбаттады күнде сені. Бай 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 бай. Келек жалаң аш қыздар. Бай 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 бай. Келек жалаң аш қыздар. Бай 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 бай. Келек жалаң аш қыздар. Бай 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 бай. Yo, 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 Y